Жәлар реизара аилатәара иалагаанӡа уи аиҳабы Лаша Ашәба ажурналистцәа рзанааҭтә ныҳәа рыдиныҳәалеит, иазгәеиҭеит русура аҵакы, иацу аҭакԥхықәра аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы. Иара убасгьы Жәлар реизараҿы атәыла ахада еснагьтәи ихаҭарнак ҿыц Баҭал Аиба дшыҟаҵоу адепутатцәа ирылаҳәан. Жәлар реизара аилатәарахь инаган 21 зҵаара, урҭ рахьтә ақалақь ргылареи ҳаргылареи рзы Аԥсны азакәан апроектқәа хԥа аиҭакрақәа ралагалара иҵегь аус адулатәуп ҳәа иазыԥхьаӡаны амшхәаԥштәы аҟынтәи иқәыргеит. Жәаҳәарада, арҭ азакәан апроектқәа хадоуп, ишахәҭоу аус адуланы иҳадаҳкылароуп ҳәа азгәарҭеит адепутатцәа. Адепутат Резо Занҭариа аҳәынҭқарратә хәаахәҭразы азакәан апроект аиҭакрақәа алагаланы актәи аԥхьараҿы ирыдыркыларазы ирыдигалеит. Иара иҳәеит апроект аус адулара аан аганқәа зегьы ишрыхәаԥшыз, аҳәынҭқарра ахьӡала иаахәахо аалыҵқәа ахылаԥшра шрыҭахо, иаазхәаз, иахьааихәаз, ажәакала, зегьы цқьаны ишымҩаԥысло, иҳәеит Занҭариа. Ари азакәан адкыларала иаӡбо азҵаарақәа маҷым ҳәа азгәаҭан. Ахцәажәара ашьҭахь актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Адепутат Алхас Барцыц иколлегацәа ахәаԥшырц азы ирыдигалеит жәларбжьаратәи аиқәшаҳаҭразы Аԥсны азакәан апроект хәҭаҷқәак аиҭакрақәа рылагаланы рыдкыларазы. Иахьа адепутатцәа ахәаԥшырц азы ирыдигалеит атәыла ахадеи аиҳабыра рхаҭарнакцәеи жәларбжьаратәи аиқәшаҳаҭрақәа рнапы рыҵарҩаанӡа адепутатцәа ирыдыргаларазы. Анаҩс 10 мшы рышьҭахь анапы аҵаҩрахь инагахоит. Алхас Барцыц иазгәеиҭеит аилакаҿы аилатәарақәа шымҩаԥыргахьаз, инҭырҳәцааны ишазнеиз атәы. Иаҳҭахуп иаҳԥсахырц абарҭ ахәҭаҷқәа, излаҳәо ала, Аԥсны ахада, аҳәынҭқарра ахада, аҳәынҭқарра аганахьала игәы иҭоу, идикыларц ииҭаху аиқәшаҳаҭрақәа заанаҵы анапаҵаҩра ҟамлаанӡа абрахь, ажәлар реизарахь анашьҭра ҳҽазаҳкуеит ҳәа ҳгәы иҭоуп. Уи аамышьҭахьгьы акабинет министрра аганахьала иҟоу аиқәшаҳаҭрақәа ажәлар реизарахь анашьҭра убасгьы иҳадаҳкыларц иаҳҭаху аԥсахра иазкуп. Адәныҟатәи аминистрра русқәа рганахьала иҟоу аиқәшаҳаҭрақәа ҳнапаҿы иҟаларц, анапаҵаҩра ҟамлаанӡа изаанаҵы ажәлар реизара адепутатцәа аинформациа заанаҵы иаҳоурц азыҳәаны. Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба иҳәеит ари азакәан уажәаԥхьагьы ишахәаԥштәыз, иарбан документзаалакгьы аҵыхәтәан Жәлар реизарахь ауп иахьаашьҭхо, уи аҵаҩра ҟалаанӡа ҳара иаҳдыруазароуп, иҳәеит иара. Аԥсны Жәлар реизараҿы атәыла ахада еснагьтәи ихаҭарнак Баҭал Аиба иҳәеит аиҭакрақәа ралагалара дшадгылаҩым. Анаҩс адепутатцәа ари азакәан аҩбатәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Хазы игоу аусура ашәахтә ақәҵаразы асистема армариаразы, ашәахтә ҷыдазы азакәан апроект актәи аԥхьараҿы иахәаԥшырц азы адепутатцәа ирыдгалан. Дара зегьы ргәаанагарақәа рҳәеит, иазгәаҭан уи ашәахтә ала егьырҭ аусҭкылара маҷ знапы алаку аԥырхага рнамҭақәа азакәан аус аурц шалшо, иазгәаҭан ари апроект аус шадулатәу, аганқәа зегьы шыҭҵаатәу. Абжьаҭара ашьҭахь еилкаахеит актәи аԥхьараҿы адкылара шзалымшаз. Ашәахтәшәара асистема армариаразы азакәан апроект актәи аԥхьараҿы рыдкыларазы ирыдгалан адепутатцәа. Уи аиҭакрақәа ралагалара иабзоураны абизнес маҷ ацхыраара анаҭоит, ашәахтә ахшәара армариоит. Адепутатцәа ргәаанагарақәа анеибырҳәа ашьҭахь актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Аԥсны авалиута аҭышәынтәалара уи ахылаԥшразы азакәан апроект адепутатцәа актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Ицәырҵуа азҵаарақәа ахеилакқәа реилатәараҿы ҳрылацәажәалоит, рҳәеит адепутатцәа. Адепутат Дауҭ Хәытаба иколлегацәа ирыдигалеит ауаажәларратә закәантә акт аиҭакрақәа ралагаларазы аграждантә акт ахәҭа ахәаԥшразы. Иазгәеиҭеит ауаажәларратә акт аиҭакрақәа 2023 шықәса рзы ишалагалаз, уи рызкын Гал араион инхо ауааԥсыра. Азакәан иалагалаз аиҭакра иаӡбаз азҵаарақәа рацәоуп, аха ицәырнагазгьы маҷым, иҳәеит Хәытаба. Иара иажәақәа рыла, ауадаҩрақәа цәырҵит ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа рзы. Ажәла ашьақәыргылареи амилаҭ ашьақәырӷәӷәареи рызҵаарақәа рҿы. Иахьа хықәкыс иҳамоуп иқәлаз астатиақәа рыҩбагьы реивгара, иҳәеит Хәытаба. Ари азакәан иалагалахо арҽеира ала ҳашьцәа рыжәлеи рмилаҭи ашьақәыргылареи ирмарианы ишыҟаз иаанхоит, ауадаҩрақәа ҟалаӡом, иҳәеит адепутат. Ари азҵаара актәи аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы адкыларазы ажәалагала ҟаиҵеит. Адепутатцәа еицҿакны аҵыхәтәантәи аҩбатәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Жәлар реизара аилатәараҿы ирыдгалаз азҵаарақәа зегьы ирыхәаԥшын, иҟоуп ирыдрымкылазгьы. Аԥсны Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба ажәалагала ҟаиҵеит Анри Барцыц ламыс цқьала иусуразы Жәлар реизара ахьӡала аҳаҭыртә шәҟәы ианаршьарц азы. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.